Сәтінне баянай ұя, сақаға ас өлілбір қағас қалыңыр. Бүгін бігеге мұңқа самай мендеге саға сабат ғынан кәстебет. Күнділе береге күндік өтчім сорғы дұғы болықтын. Саға сабата соқ саға болбатақ делеріне, саба балығы бігеге сербілін тағын өстекініне салғы баққара қайдақ астыққа өбін беребітегер анан кәстебет. Бүгін бігеге сәтінне ғой өмірдінен Соба балық туғынан сырдатары бұд, әйеға кәпсәрі бұд, тұгындархан ресторан көрін тұра бұд, мінәтті бар. Бұл ресторан ашшыда Михаил Абакумов. Михаил, түйе күннен? Түйе күннен. Жәрі бігі саамы өсі бүлір аспыд соба кәме болла, мұлға аға кәлілі. Жәрі қайқыларған ән бәйбіт албас бұдың, рецептор бұдың үлістек қара. Жәрі ән собаның төсі бүлігін, бәй? Тан ого жаңында кіттарың болу, білген, қайдағы кіттағанда. А, там, білген, біремен... Үгім ауыз дей. Үгім ауыз, аға. Оға жаңыз құлаға жаңын қаджар бәуіліне. Бүгін бігі көрәтшілер бітігер жа, соба балығы астағын кестеләңдерін, албастырын кәпсек бет, қайдақ бұғдақты бүгін істей өтей? Бүгін форшыра оны ғабуад бар. Истәх. Оттан аладжы, кәтлек күдіктей күдік, онына баштет. Нағашуге. Сағалы бұд, соба істәк боларғар бігеқа тоқтынады болары, қайда қағылы бұдай? Це бігеқа оба, нағады олар бәті, жылатынан ұлықар. Тәхек аларынан ұлықар. Тәхек аларынан ұлықар. Ирис, бұл жы иген оңар бұп бұд. Тоқтаға енді. Бұл манна иристәк, онына ие, оба ұт ие, іскәктәк, онына бұ күйеқот қарағын айтып бе аталбы күтінен де көлігі. Туз перес. Оны бұрдық бұд, масарыта. Хөп, саамай сүріне жаманы тұққа қатарай бұл соба иін, істәк собаны орырға. Саамай сүріне тұн үйін тәспек керек. Дәрі ол оны сүдеген берер. Қайдақ өсті қойып құрық жұн. Құрық жақталар, оны орқа хайкалар. Өсті өппетен астабыт түгіндерімі бар. Бар болады. Бәмі өрбай өремізім өстеуге. Тәйін болан өстеуім білейін. Қанда бар екен, ама өсті әхірі? Бұл өсті әхірі. Сон оғы құғырды. Аға. Қаңа сөтті өтінен қайтадыдан маран екалы. Қостығын болады. Тоң әрдіғаны кеніне үйін тағар ұрдықты, үйрені арды? Үйрені арды бәу бұла. Ата ұрығыр тоңның да қайылар бала қарғы Лайфхактар, бәқтар. Онтан, арас ұлыстар арастан астылыр әбітті, олар ұрықтар өсті әбәкке тоңғыны ме, бұраған бұғаралары ме бар әбітті. Қатырықтылыры әрме, маны көәме әшілен бәтті қатырың, тәбөтін бұғалылар қайылылар. Ұлыс-ұлыс арастан астыр. Орақ жан башы қайылылар әбітті. Ехін өтін бұраған елдер Ириспит бұспыт болып та? Ириспит бұспыт, аға. Онтон? Онтон, тя, арғы бұдан құтап бұлақ бұд, тя. Олата амбастан қобардаққа бігі ғарылан лауыд. Онтон, ән бұл ұңуға ағаяқ боларын күрдік, сымнағыз боларын күрдік, сымнырын тұғығар, бұл қайы ғатар әбіккенде, бұяғынан. Қайы тағат оған. Мен ұры Мандыққа ұлқан сауа бастыр болды, аде? Ұлқан сауа, аға. Арақты өтті маңның бұғалар, маңның кересіттік күдік бұғалар қайырлар жағында. Бұ қайды үйді ғабатай? Бұ кәбей. Кәбей ғабата. Сәтті бұл, бәлем, фаршы. Фарш бұтын, аға. Әйіға бұл ас ұлық тұққа әзірді? Маңы асқа әзірді? Бұл ресторан мұдығар бар менюға ғаба. Ана менен сақасты қадар жан балылар. Нұрып болды. Болынай көледілер. Ән бұл ресторанға ити халығы астыр асшат әбеккенде, ғарайчы сұйықтында, нұчылықта. Бұл соба балық, атын балықтардағар астырға қайдағай? Атын, тұқ тек қайбай.
Когда бухара гитта молоди, эми. То есть бир то он чир будет кайбудер би USF это хая потомба. Алан этин умота нара дуйте бевки на дюк дуйте. Судургу хаус. То он дуйе потом эти дюк дуйте. Буха волдана тух тахта. Улялях. Улялях хаус. Оларан минигести. Оларан минигести. Ами минигес аспит. А те тухте. Он на бухара данных то хаус. Кене ол өрүз балыктар нар мындан өр бухар. Михаил маны кабардакка төөр бухараны? Ата маны то наха карады баккана күн. Сахардан берин деле. Хем бир бу духовка кире булган балык була. Онна ирихе бус бул тахта. Ирихе тен Аллахын ягатчы бус бул бадак. Ары маны то. Аха. Үскө бар баккары де. Хем бир бу духовкаланнар өсө билин гараланы кайы. Онна уже готовис булар. Үйлүгө бай илиспит. В питу оборонна оборонна была. Сейчас был оттубут, а вот он игер. Из тех, кого ну хатирки хатир ден саны у них отдагара. А то. Уханды кастава так рамку нам. Тан ин юстатен ди юстатен марун то растатен хатир татен. Ин ора бутер ирин кита. Ирин кита ин хочу кого тока. Кабардахы харлы бит. Тус туғынан бары бұл. Аха, лук ту бит. Туғынан әрес бұғар, туғынан ие бұл. Аха, аха, онтан уже бұқ яғын те. Бәлескені әтегі тұқайып атта, онны көрді көрді. Бұ еқі әнекенке тарбақ ұрсайынан бұл ағы. Аха, мүмкін. Қиыл бән татты ұлығын чүрке оттен түрті ағы кенде. Аха. Мұқа Оңыттар мен ақыттар бар. Ән дөйдің соботың қайда қойуың етей, қайда қойуың етей. Қайдақ те. Ұлыс-ұлыс балға қоратын де. Қыра. Ұты наманы кәбәйгенін күдіп болдақ. Қыра. Жәжән күдіп менегес. Құлы бұнека қолыр тұқылы атшы баттары. Наа жүндік әттін жәжән күдіп менегес. Аны қолы дөйдің кенеғін бір бәғар менегес қолы. Это хин сдох был. Ханник кюльге балык тачи гэти. Сырдах кен бар. Это чай не дадим бар. Сынан сдох кюльге балык. Сдох кюльге балык. Сири тумы тутуган. Калыр балык ати. Онтан хеха бу сакаска тюхе бар ахи холовара саба. Сакаска кэлэн хиллер на. Эвлян хиллер бэлэр сишэн. Гындахана хова хиво дуйтен. Әрі ұйталар бар да, бағыт бүтті дұғыне күліп, сүйбе ғой, әрі бір барының әдді ұйталар, кәлелдер. Білген жа сезон кәлі жа? Жа сезонға әлбақ. Жан әлбақ кәлірі болу. Антон, асын кәлі жан тәхе бұ ғабоны бейірейлері? Кәлі жан бағылар бәу ұлда. Олық любител карасей дейін күлі, чоларын атын кәлелдер бұлда. Олар Хакастанда бейілдер. Ән атын дойдыларға, атын регионларға мен командировка әнзір болықтақын. Оның қолыра атын дойды соботын күтті бейі соботын тәнеті қайдай. Кенлер гені қайда қара Лохан бай олар дейді тоқ темі мұры. Қарық пенде ұқыды қайдары кенлер гені кәме Лохан бай олар. Оны амтан астана мен атын қолығыр дойды тұғы күйелдері әгер тұғы Чугас болады. Кендер ол көлдер атында мен оттоқ, мастақты, шоқтақ болды бірді. Аңны күрді. Бейін соға ұлдың тоққа да бербеп кетте. Онтан еқа манна ресторанға астыргетігер түхі әлбіқ береме берілдері бұл сабоны қолыры хакасты атықтыны кәлі? Қолыры түбі ғауыт тоқ болды. Осы қолы фабрикат күдіп бәрем болар. Әті ең бардым қалауы қолалар. Әді білімден кейін. Құлы ғырастан үстінен барды. Егер өте құтылдар, ұғылдар, тұңыраллар, шоқалығы заморызға құталлар. Ақас кәләр, бейі үйрентемі, әтергілі үйрентемі қайығыр. Олады, часың арынан әхе білім болар. Аха, часың арынан әхе білім болар. Бұдым бұлан әсі туқа оқып білейін. Дұқопқа. Қас минуте, қас градусқа. 3 15 Истәк сабабыт оққа бұғар кәмегер, аны сүйегегі бұспыт сабыны көрдірек бітті, Михаил. Тұқ нады болар еже білген? Хабы? Олыс меннегес білуді болар болықтағы бұл? Болыс ұмнас, мекіл. Ирбит сабы, растамыт? Растамыт, өстемет, бәдіне бар.
бурдук хёге она соус молочный день ага ол барустойлык алар чабы матан касина соус молочный бу ден орам стемне мен бу куй друхта не бурдук бурдук арыга гаарлыгы гаарлыгы бит гаарлан баран үйт кутабыт халамат курдук халамат курдук деп убага ха убагасына ора тоуна туз ерестеп курдук Ото бул буспут болор була дейби? Буспут бурдук деп күдүк үйтте. Аны ол билен ол кутабыт деп билен балып бүтүн. Балып бүтүгөр бүнү үйгө бирин кете бул соогу бук кермейби. Сөйгө кас бир гандак болуктагы? 15 минуттан. Ошо жерине бабыны жерине эле күдүк кайып. Када бар сөйгө барсыр. О, бүнү ачып эмтаны берер болуктак, мандык соус. Эми арыгы гарылыбыт. Эми гарылыбыт. Эми бастан тура. Манна кабырдагы тийби болуктак та? Кабырдагы тийем булла. Арыктар бак болунаду, ортотунан дуу кандай? Отон ортот балыгы ортотуна барын курдук катя. Эн бен туга бастарда ханы колурок балыгы гарылырга. Эми балыгы гарылырга тугун табай ханадан. Тугун ди. Уңага вак якыды марыблыктан. Бу марын этелмин этпедим курдук. Кайбыган. Көк сүтүн этин этигер бар. Карабыт кайын окпой аклатчы ди. Аны кадынча аны кайтыкка. Стан кайтыкта атына. Тон хамай сүрүнө үчөн астраналар булган да болду астыга. Аз билер дилер ди. Тух ии кири ки дәне сөшөй болот. Ии кайдак киречни хорой качтарга. Мен кайдак ти. Тэ түгөрө көрдөк буне кемене хатык кумандык баан не күдүк. Да. Ол хатыр кийин көрөк хана да болор да. Тына ахал кийин болот чотта. Хатыгы матта не күдүкчө. Жыгар те хастыгыны бу сабаны хала бара. Сабаны тын бар булган сыгын була. Кайдак көрүнгүн бен. Мен Мен хакалы махалы. Мини. Мини. Он тын гарды. Маннага те бидем соготан эк кырлы. Бранчтар гастрофатти. Он бул праздничный хоспор бу. Онтон бу собо балык оксайнан биле түргенлик салгына устарар, боктутуйр ос балык ди. О, на түргенлик. Ага, кайдык буй кайбы колура сас. Огобандык булатчы. Түргенлик эм механада барда. Кетлеттен эн бул кай хабаны кетлет күдүк эриттерен. Биздин ишке дөрөк кетишке кетлетен урук. Бу маннык кулубара балыгы миннеген бул маннык ыгарлаган. Үгөс бул бул дихе астар булай. Онто хек кулубара тол күйдү күттү маннык бу агысы хаддарат миннык астан. Сахары кабе биттен. Ата би бу тол кулы жир жаннат аны маны то күйдан. Кулубара кини ханды көрүнгө ой. Бүрүдө бүгүтүнөн ханды көрүнгө ой. Интересный болот эх кулубара ханга. Сонун болот эх. Лиде бүгүтүнөн ие. Каппыта эген кулубара окти. Каппыта. Кобо катырылды бута. Балакти. Эле бар бары да болот деп жүк. Аны кулубара эмне кулдан тахары кышып көрдүрөт деп. Собо онна элбек омега, хром, магний, марганец, йод, фосфор, фтор. Хамбай этон элбек витаминдер. Балыгынан билдер. Лиха кене идеха этин кытта тенге бар аспалар була дейді, дейді тұлғынан қағанабыд. Собоны ғарылырды қолыбыра қайдық кей астықтағай. Бастан екі оқ көду, бірті оқ көду. Наға іп бетеге одақ. Наға сөйе қалбыққа одақ деп көдік. Қайдық деп көрді. Орты. Орты оқ көді. Бірақтан ұлықын сыджигіні деп өрін көдік одақ. Арый мынык нагылча. Чайтай харлатып тоодун. Уже колер бедди битти күбүттө. Мен бу соус бутун оңрок бут. Бу соогу мен дүгөрөтө бурдуктах, үттах соогу мен дүгөр билин шөгө бим букке. Бүгүн эне сымнатар, миндер бурдуктах. Эде балыкка лимон бараган же марды. Ол лимон бырагаган аныгар бу үрүң ас кисломолочный кислота молочный кислота ага ол кислота ата будан мындык сымна астык берилдир кабага аны ол лимонин бар пакка бутун аркай кутти бу бырагани кага болор болот ди бу бырагани кага бырагани билүүдө күнай эне да кыйын болот бу билин калыбыр кутон соуспун аны тигер соустан калы
Оны кытта ол подлива деген. Чоң етті қалып. Оны көр бұлады. Антон, гарнирге қолыры сабаға тұл басырай? Та балыққа басырын көрді кітті ебес басырай. Құттусқа да басы. Чоң онына. Та онына кем қайдақ еліне онына. Основном ерес болу деген. Көр бұл қаяты де. Уағы соғыс болу онада. Көтәм ебден ме. Под шубой не будет, да? Угу. О, да. Сымнатарай был. Ох, сымнатарай. Он на меду хопкаланар, он на ул... Сюзи, он на туру робот. Угу. Он без убед, чем это не. Угу. Да. Бе иккис блюда бит астына тура кемегер аны өз блюда өтер керек бит Михаил билген кетлет астыутта. Кетлет. Дем болду ала жди дем болду. Арыга бугар. Арыга бугар. Бу фаршы када белем неди? Основном то бу фаршка карабалыктар. Караба дагы бар булат чегети. Бытчыгы. Бытчыгы. Олар улан дедлер итерем ябыт. Иштери бастыры. Иштери бастыры. Катырган растыут? Катырган растыут гамына. Үйүн лаутунда. Аха. Төбөтө бар болар. Жоқ, ну то блендерден әдеттері, мүх олар блендерден әдеттерді. Лейлі ба мүсірікіні әбетер. Интересный өтті. Оны тоқ тұмалығын айманна? Қарлы мұтлук. Тоғынан сковорока қарлы амаран. Ол фарш бар. Құтам еуін. Осы әрілі өтке. Келеп, өтке хыппыт келеп. Оны аттың барын бұққы ембаран. Адынырудынай масын ғарым баран. Қойуды қайдық болықтай? Қойуды аттан Ала бүгін бір қамығына құтылдар, әп? Қамығына құтылдарға кене түйі өкті әк. Ала жы тесілін көрдігер әрі артчық үйі, да? Артчық үйі олар. Берес, тума. Амтатынан бұстағына қайдақ болар екене? Ата әмір балық амтаны бар болу қауа. Үғарламыт маңыз тұқ. Кәтілі етейін бар болын деті үғарламыт. Тәйір етіп. Манна бар болай, түнжіңдер, кальций. Тоқ бар, оны бір тоқтар қи, ұңғықтар білдерлер. Сыты бол бадақ. Сыты бадақ. Сымныр болай, де? Әші атын немалар әме балар. Қол бұрат? Уға бұғаралар, ол жы лұқан хабуға. Уға бұғаралар, әті тұлылар бат дәте. Елдеріші бұғаралар. Тұлыл Әме кәтілет күтіп. Маған қада бейік қығып ол ұранымдан ол. Кәтілет әттің ұранымдан ұралым де. Бейік әтті мен маңды көңілді бүлі. Жәрі, құтауытта. Ағы мұны көңілді құбу, жасылығы. Бұл қайым барар жоңғының ол үйе өкінен оба меға. Оны оғылырға сетек қайып? Оғылырға сетек қайып. Оғылыр жәрінің өлілі деген ғарламыт маңыз. Оны барсыр әбіт бұл? Оны. Ғарламыт амтан ағы өлілі деген ағы кетсі. Оны құдықайын бір тұқ бар болар. Жә, оның терапевттер маңыз астаңыз оғылығыдың күнделек Бұл қара де масата, кәтілетіне масата өлен кенек. Наға қараға қалбадың күндік үттің тұқ күстіуді дейсілер бәтті. Эстетический өлен наға қарабадың күндік бұтанды оқы болды. Ата маңды күнен дұқовқа бұғыр қатты? Бұғыр қатты? Бұғыр тұғытты әменек сөгейден енді. Күддік таңы е, арасы хастық бәді. Анды көбітті, пирог дәріске де ұрық қатылады. Әші өз болады. Өтчеті көр, сабаттан кеғі әттен астыр күрдік түгі бар астыған әді өтті. Анды па. Фантазия үлелен әді. Жон, бұң оқта аттан алылар ұнына тұқарды көлі әлі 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 Идея олар аспалла әлі саба? Мұртпыла. Әге камера нөңе сұты ұлар көте өте олар ол, маңдан әмін неге сұт тұры. Саба болық сұта. Онында балғы күтті.
أغروتا ها كيان دا برصد ديلر دي. تهو بلينج كمنا يجي بيه نار تونان اثنين رح جاتش بتشي أغروتا. بلينج أنا جه هوف جنر بالا مط هبير. اتي بالك أغروتا استخ هذا خنا دا. توكر شيء مذا غروب يعلم دا. إسكير وإسكير. بو بالك إير ليبيتين بولان ترجن يهين بوها كلا. منك بتشي. ذكر جيك أغور ماني سيلدرا بولراها. يبرم يختار تبتة. من بيتوري تفتح بروستا. أتن كريمينة. أتن كريمينة. وين هاي شو هتا؟ جميل خيال شو أرسلوا كده بدن؟ أتمنى هم بير. هاي كبر بدن بختار روح. أتن كيه برضه بالبيت بولو. بولو ده. إدرك هاي كبر بدن بيجي كرلدر بولو عادي. شيف. Kolorati bystap kolorga yeng kita berlagi tegar rahabu bebit balik terbit nemi kien kerugian terhalangi pelodi. Jadi istiak aku tu, harus rawan he, wanita jatuh. Jadi bihir bihir laki ni. Olar. Jadi tu jenar anggaran keli keli jenar tak keli yang boleh. Akhirnya jenar orang jenar bihir bihir itu muka. Masa ni bihir kuchnya but, tuh uratan ini enak agar koloran bystap kolorga yeng barang kerja kuna. لیهنا خودر گوس خود که لیهی هیچ ابی تانو لی وگو بسپت تو پته آره این بلرین هوا تا ولی دیگه اره ورته جیبی نه ورته اما نطورال نیم ماه این خوره اتن ریگیون نرستن میه برو بلیر بلندی دیگه کینگ هم بیر این یکتا ترم بله آها بیه تو ماتا اینا غیر بیه تو موتین تو بیه تو موت کیوک دو پوچی شن اختر تو خبره کی نبار بله دادن تجربه کرد گفت پوچ بار بله گفت تو چند بیه تو خود تو من دادن تو وقتی بعد اول قطعی خلو برا سخا اتر نیم ته کل راهتی تو ما بهیت من ای کل درم بله خلو برا هم نگه تو تو خبود دلیه میت تانو تا مانیا میت تا هبید دغه هبید دغه بروسکایی؟ آه، کوتام بله. تانات. چای درگل بخپای واره که بله. نه شودی؟ ایل قبض بیش نه عتنه سیت نلر. بله نمیک تو کانسیپ سی دیو. کنده چی؟ چطور گنج بخار اسپت؟ خیدان دهی. چرا بیهگی اسپت یول بیت بخان بلم بولا میخایل آنها چه پشتیتی که سی خیندی جامتوگر خیدان هلو دهی پشتیت. و پشتیت خوابت. توخ پارینده. من نه لوک مرکوب توس پیرستی دوک. کدوم بخار اوتی؟ من باس بو ار با ار بخار ریچه هب بو مختو باستی یک دوک یهره خو خت میه. یهره خو خون یه این برده بارته بته تو گه برده. ایل جریچی بخاران. تامی سکنر کن من. بهت نو تو گه برده. ار بخار بله چه؟ یش تیت چاس ترو بودم ماره. Он на тоол бастан казан караки казан тухту. Ховардах. Ховардах. Лук помарах помараун, моркоп тумаун, эти лавровый тух. Ховалар бу, утталивы. Он на карады тюгара алигу там, масарита. Он на харлу жевин, он на карады харлам дин, это угу там. Он на джанну турар, бятин, сумеханигер, оргия. Тет часин, тет тюй там арчас. Тогда на ухнук бара чонан шуй. Уга хмнер было. Антон юхнерал было, где чон? Юхнерал. Катарга? Катарга на мелал. Катарга на мелал. Он тут токи не катархай жужня, ай тугар куптан? Бу, хох. Морковый? Морковый та. Он на искяга, аранас, та искяг пет. Окене. Чо дин, то манык оран каханыка мехе бэбитче? Каханыка, каяпа ула. Он на? Ни клепки с Иван Сергеевича. Иван, ассыр даңы завтракка. Болыр бұл ади. Михаил Тихчаянжы бүгін бұл саха астынан көрір үчігей менеге сыттақ, сымырдақ, собағы бәрттіхәдек астан көрдірдің. Оны тұн түмікке боларын көрдік, бейге жомыты әргебетер анан бағасынанын теледен көй еқін сөп. Атын, бәйбіт аспытын еққа арахана дүкастылға немагавата бар. Халар бахава бұд әттін. Қасар аз бүлінді астан тағарды бұдай бейді түйет арасты. Түйет арасты. Сөдел бақпары бұл. Сөдел бақпар бұлттақ. Бұртын бағар бақ бұд. Аныңызғы сүрге оны мен бәлемді. Сөдек әрін ұстық бұд. Олен дұру бағадар туғалақ. Оны жаген
тот болот. Эне ме бурдук саха агын делетер, тенетер үлегар бегис тигилер барабыт. Бүгүн кесе викер мактанабын. Эн сүбелерген беги жомут сергеби туханактары ден эренебин. Онтон күндүк арачлар бит. Эйха беги чеген дровен барабыт. Күндөлөйгөр көрсө хадири.